So at Gapa we have various projects, the main one being our aftercare center. Now Gapa was born out of a need in the community for for grandmothers who were having to care for grandchildren because mothers and fathers had passed away, mainly as a result of age. Mazela kube yi-aftercare kanye akukho mntu kukuwena kanye akukho mama uze apha uzohlala uzodlala xa unesakhe xa ngekho ethoba esitratweni sakho uze apha kugaba udlale udlala ulala uze utye uyenza yonke into. Siyadlala sinomgidi sibalo nandani Nam ndingomnye umakhulu kwicala after ojonga abantwana nam. Mna ndijonga abantwana ugrade 4 up to 5. Apha kwaGapa ndikwi-aftercare ndikugrade R, ndisebenza abantwana abayi-38. Umsebenzi wam ndiyawonwabela uba kaloku yinto ethi abantwana and okwesibini inceda i-community ngoba abantwana i-community esiphila kuyo iphantsi koxinzelelo lee-drugs, i-rape, inintsi nje into. Uprotektha ke ngabantwana apha yeyona ndawo yabo isafe. So aftercare is important for everybody at Gapa because one thing about the grandmothers that like to get the children, like the children make noise, to let them laugh. Gapa belongs to the grandmothers. The one thing that I always respected about my time at Gapa prior to joining them is that everything, the first consideration was always what do the grandmothers need, what do the grandmothers want. Kumnandi uba segapa. Kumnandi uba kwagapa.